Salut mes petits poulous, j'espère que vous allez bien et bienvenue au CPS. On commence tout de suite avec une femme qui lèche sa chatte. Il y a des déçus j'imagine. Eh mais attendez, c'est une vidéo de chat. Mais alors ça veut dire que... Ah, ça m'avait manqué, putain. En tout cas, on peut dire qu'elle fait ça bien. Elle oublie vraiment aucun endroit. Aucun. Alors déjà, pourquoi avoir mis cette musique en particulier? Je sais pas, mais quand je la regarde, je me dis qu'il y en a tellement d'autres qui auraient été beaucoup plus appropriées. Moi vouloir être chat. Peut-être pas celle-là. Mais plus simplement, comment t'en arrives là? À te dire, je vais prendre ma caméra, je vais me filmer en train de lécher mon chat, et je vais aller foutre ça sur internet. C'est exactement ce que je viens de faire. À moins qu'elle ait mal compris un truc. Dis, t'as fait le shampoing anti-puce du chat comme je t'avais demandé? Quoi? Oui, je suis en train de m'en occuper. Ne t'arrête surtout pas. Mais encore entre nous, lécher une chatte, ça passe. Ah tiens. Ouais, faudrait peut-être que je pense à me relire moi. Mais faire ça avec une affiche de film, en pleine journée et dans une rue passante, je pense que ça passe moins. En fait, j'hésite entre une tentative de plan A3 d'un homme fortement alcoolisé ou un stage de couleur d'affiche qui a étrangement mal tourné. Eh dis donc le nouveau, va pas se coller toute seule cette affiche. Ah, je veux bien, mais vous m'avez pas encore donné de colle. Bah t'as qu'à utiliser ta langue. Eh oh chef, j'ai fini. Là-haut. Oh putain, il a fait le con. Pour la vidéo qui suit, d'après vous, qu'est-ce qui est encore plus mignon qu'une grosse chatte qui se fait lécher? Ouais, me relire. Des hommes matures et en pleine santé qui se déguisent en chiot pour avoir une vie de chien, bien sûr. Ce matin, pour les hommes chiots, c'est tournée de croquettes. Rogue, Chip et Scrappy s'enlèchent déjà les babines. Ils vont enfin pouvoir courir après la baballe pendant des heures avec leurs copains. Ben oui, quoi. Quand on est logé, nourri et surtout pouponné par un maître aimant, quoi de plus désirable qu'une vie de chien? Le monde se porte bien! C'est donc avec cet épisode de l'émission Trax de la chaîne Arte, qui nous parle des Human Puppies, en français les hommes chiots, que j'ai découvert cette activité qui nous vient tout droit d'Angleterre et qui, contrairement à ce qu'on pourrait penser, n'a pas forcément de lien avec une quelconque pratique sexuelle. J'ai bien dit pas forcément. On a donc eu les furries à leurs cousins bien moins connus mais tout aussi bizarres, les inflatables. C'est quasiment la même chose mais avec des costumes gonflables. Eh oh, t'as pas bientôt fini de nous juger? D'accord, mais en fait il faut des costumes d'animaux, donc toi avec ton costume de bite, ça marche pas. Je suis une girafe, bordel de merde! Putain, j'ai les boules! Et maintenant du coup on a ça. Au secours! Mon fils a ramené sa petite copine à la maison l'autre jour et on était déguisés en chiots dans le salon. Elle nous regardait et il lui a dit « Bah ouais, mes parents sont des chiots. » Elle a dit « Ok. » C'est assez bizarre, mais il a fait « C'est comme ça, c'est ma vie. » Ouais mais découvrir tes beaux-parents déguisés en chiot dans le salon, c'est bizarre. Oh tu sais, après 8 ans de thérapie tu t'y fais hein. Putain chérie, y a encore ton père qui a chié sur le parquet là! En Angleterre, plus de 10 000 amateurs de puppy play, ou l'art de jouer aux chiots, arpentent les réseaux sociaux dédiés aux Human Pups pour s'échanger les photos et les vidéos de leurs plus belles balades. Quand t'es un chien errant, le monde est effrayant. Personne n'aurait envie de vivre ça. Chez les vrais chiens, il y a la fourrière. Tous ces trucs qui te font flipper. Tu ne sais pas comment tu vas finir. Ce qui est chouette dans le fait de porter le collier de mon maître Colin, c'est que les autres savent que je lui appartiens. Et ils savent qu'ils doivent lui demander la permission s'ils veulent me promener, par exemple. Vu sous cet angle, c'est une situation qui me rassure. Donc d'après lui, s'il oublie son collier, il va forcément se faire envoyer à la fourrière, et en plus il y a des gens qui vont se jeter sur lui pour le promener sans autorisation. Il a pas de collier, promenez-le! Stop. On est d'accord. Ça, c'est un ours. C'est pas un chien. Ce mec s'est clairement trompé de groupe. Arrêtez tout là. Ça, c'est un chien bleu. Ah non, mais je voulais juste vous le faire remarquer. Fuck you! Et surtout, si tu aimes ton quartier, n'oublie pas de ramasser. Bon ok, du coup tout n'est peut-être pas acheté là-dedans. J'espère juste qu'ils se prennent pas trop au sérieux parce que c'est clairement le genre de situation qui peut totalement partir en couille. Allô oui bonjour, je suis bien au commissariat de Lille. Oui, donc je vous appelle parce que mon chien vient de s'enfuir. J'ai laissé le portail ouvert, une voiture est passée, il a couru après ce con. Je voudrais savoir qu'est-ce que je dois faire dans ces cas-là. D'accord, donc appelez la fourrière la plus proche et placardez des affiches de lui partout en ville. Merci monsieur l'agent. Bon du coup on a fait les chats, les chiens. D'après vous, qu'est-ce qui manque pour compléter la triforce des trucs mignons d'internet? Des bubbles.
bubbles bounce. Just make my bubbles bounce. Try and make my bubbles bounce. Come and make my bubbles bounce. Make them bounce now. Woo! I'm gonna make your bubbles bounce right now. Gonna make your bubbles bounce, get ready. Tellement de classe. Gonna make your butt bombs bounce. Here I'm come. Tellement de style. I'll make your bubs bounce. I'll make your bubs bounce. Let's go. Bon ok, mais c'est quoi un Bububs? Laissez tomber, j'ai ma réponse. Ils me font quand même vachement penser à Kanye West. Bubbles bounce. Make them bounce now. Césarienne! Mais what? Alors, attendez, analysons calmement. On a donc une femme enceinte assise sur un fauteuil gonflable, posée sur une soucoupe volante qui elle-même lévite au-dessus d'un océan de lave, et qui demande qu'on fasse rebondir ses bububs. Suite à quoi des hommes ressemblant étrangement au casting d'une mauvaise blague, c'est un indien, un noir et un vieux qui sont sur une soucoupe volante. Ah ah ah! Je la connais, elle est géniale, MDR! Danse devant elle et tombe l'un après l'autre dans la lave. De là, t'as un gros qui atterrit en parachute pour enflammer la piste, et qui, suite à des pas de danse totalement extraordinaires, plonge dans la femme enceinte pour expulser les deux mini Kanye West façon alien. Pour finir sur un plan où la soucoupe s'envole. Ma santé mentale se porte bien! Bon, ok, la question sera simple. Pourquoi? Je veux dire, quelle est la logique derrière tout ça? Ça a autant de sens que si je m'amusais à prendre une manique et que j'en faisais un personnage secondaire. C'est vrai que ça aurait pas beaucoup de sens. Oh putain de manique qui parle! Ou alors, plus simplement, c'est peut-être une vision futuriste de la médecine. N'empêche, vous vous imaginez juger les capacités de votre médecin par rapport à sa façon de danser? Alors, je viens de recevoir les résultats du scanner crânien, et je suis au regret de vous apprendre que vous avez une tumeur au cerveau. Attendez, mais ça veut dire que je vais mourir? N'ayez crainte par rapport aux images que je peux voir juste ici. Elle est dans une zone tout à fait opérable. Nous pouvons effectuer une ablation de la dite tumeur, et il y a au moins 95% de chances que vous en sortiez sans aucune séquelle. Vous êtes sûr de pouvoir me sauver? Bien évidemment. Prouvez-le. Je vais vivre! Et enfin, pour terminer cet épisode, un devine qu'est-ce que c'est. Réponse A, tout est dans la tête. Réponse B, un animal est coincé dans le moteur. Réponse C, la drogue, c'est mal. Et la bonne réponse était donc la réponse A. Voilà mes petits poulots, j'espère que cet épisode vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à le liker, le partager et à vous abonner à la chaîne pour ne rien rater des prochaines sorties de vidéos. Sur ce, je vous laisse. C'était J.O. Panda. See ya!